Okay, so hello everyone. Welcome for my new video. Today we are going to study about Mars or Martian. Okay, យើងសួស្តីអ្នកសិក្សាទាំងនេះថ្ងៃនេះយើងនឹងមានវីដេអូថ្មីគឺយើងសិក្សាពី Mars ឬក៏ Martian បាទ Mars បើយើងបកថាត្រូវតែ Martian យើងមិនត្រូវណា Martian. So let's go together អញ្ចឹងតើអ្នកនេះអញ្ចឹង we form sentences with Mars like this អញ្ចឹងយើងបង្កើតទម្រង់បង្កើតប្រយោគជាមួយ Mars ដូចនេះ Mars ផ្លាស់ infinitive without to I must go ជាអាចដាក់ថា subject មកsubject ផ្លាស់ Mars infinitive អូខេនេះផ្លាស់ object អញ្ចឹងមកណាអូខេ positive I he she it we you they must go អញ្ចឹងអត់ថែមអីទេដោយសារ must ជា modal verb អញ្ចឹងយើងអត់ថែមអីទេ must go អត់ថែម s ថែមអីទេ negative យើងថែម not មក I he she it etc we you they អញ្ចឹងមក must not and mustn't go 2 must we use must to tell people to do things នេះគេហៅថា when you must ពេលហ្នឹងប្រើ must ជាយើងប្រើ must ដើម្បីប្រាប់មនុស្សឲ្យធ្វើអីមួយណាឬក៏ application you must pay before you enter the museum អ្នកត្រូវតែបង់លុយមុនពេលអ្នកចូលសារមន្ទីរ you must all finish your work before you go home អ្នកត្រូវតែបញ្ចប់កិច្ចការងារទាំងអស់មុនពេលអ្នកទៅផ្ទះ you must pay attention when I'm talking to you អ្នកត្រូវតែយកចិត្តទុកដាក់នៅពេលដែលខ្ញុំកំពុងនិយាយទៅកាន់អ្នក you must visit the art gallery paintings they are fantastic យើងអ្នកត្រូវតែទៅមើលគួរទៅមើលសាលសិល្បៈគំនូរគឺពិតជាល្អអស្ចារ្យខ្លាំងចឹងថាម៉េច we use I must we must to say that it necessary that we do something ចឹងនិយាយថាយើងប្រើ I must ឬក៏ we must ដើម្បីនិយាយថាវាចាំបាច់យើងទៅធ្វើអីមួយ I must leave now or I'll miss my train ខ្ញុំត្រូវតែចាក់ចេញឥឡូវហ្នឹងបើមិនយ៉ាងទេខ្ញុំនឹងខកខានរថភ្លើងជើងរថភ្លើងចឹងត្រូវតែធ្វើ I haven't got any money ខ្ញុំមានលុយទេ I must get a job ខ្ញុំត្រូវតែរកការងារធ្វើ I must buy some meal at the supermarket ខ្ញុំត្រូវតែទិញទៅដល់កូនចំនួននៅផ្សារទំនើបបើអត់ទៅទិញហ្នឹងទេអត់មានទេ mustn't we use must when we use you mustn't to tell people not to do something ដូចការថា prohibition ការហាមឃាត់ការព្រមានក៏បានដែរ prohibition prohibition ការហាមឃាត់ចឹងកាលណាគេប្រើ mustn't គឺយើងប្រាប់មនុស្សកុំឲ្យធ្វើឲ្យមួយ you mustn't touch that the animal ចឹងអ្នកមិនត្រូវប៉ះពាល់សត្វហ្នឹងទេ you mustn't be late អ្នកមិនគួរមកយឺតទេអ្នកមិនត្រូវមកយឺតទេ you mustn't forget to buy your ticket today អ្នកមិនត្រូវភ្លេចទិញសំបុត្ររបស់អ្នកថ្ងៃនេះទេ we use I mustn't ឬក៏ we mustn't to say that it's necessary that you do not do some things បាទអញ្ចឹងប្រើ I mustn't ឬក៏ we mustn't និយាយថាគឺវាចាំបាច់យើងកុំធ្វើ I mustn't forget my passport ខ្ញុំមិនត្រូវភ្លេចវាកាត់កងដែរខ្ញុំទេ we mustn't spend all our money today ពួកយើងមិនគួរចំណាយពេលចំណាយលុយរបស់យើងទាំងអស់ទេថ្ងៃនេះ 4 we use mustn't to talk about present and future ណាអញ្ចឹង mustn't នេះអាចនិយាយពីបច្ចុប្បន្នក៏បានអនាគតក៏បាន present I'm tired ខ្ញុំអស់កម្លាំង I must go to bed ខ្ញុំត្រូវទៅចូលគេង you mustn't speak to her now អ្នកមិនត្រូវនិយាយទៅកាន់នាងទៀតទេ future you must buy your ticket tomorrow អ្នកត្រូវតែទិញសំបុត្រម្នាក់ថ្ងៃស្អែក
I haven't seen my uncle for a long time. I must visit him next month. ចឹងខ្ញុំបានជួបពូខ្ញុំរយៈពេលយូរខ្ញុំតតែទៅជួបគាត់នៅខែក្រោយហើយចឹងនិយាយទៅវិញចឹង must គឺជា modal verb អូខេបន្ទាប់ពី must អត់ប្រើ he ទៅថែម s ទេបន្ទាប់ពីអត់ប្រើ to ដែរខ្ញុំសួរពេលណាប្រើ must យើងប្រើ must គឺ to tell people do something ប្រាប់មនុស្សធ្វើឲ្យមួយឬក៏គេហៅពីអាចនិយាយប្រើពាក្យមួយចាំប្រើពាក្យ strong obligation តែកាតព្វកិច្ចយើងចាំបាច់ត្រូវតែធ្វើខានអត់បាន strong obligation ក៏បានដែរពេលគេនិយាយ strong obligation ហ្នឹងហើយតែកិច្ចហ្នឹងគឺអត់អាចខានបាន obligation ឬយើងនិយាយសាមញ្ញគឺ tell people to do something ប្រាប់នោះឲ្យធ្វើឲ្យមួយហើយនិយាយពាក្យបច្ចេកទេសគេប្រើពាក្យ strong obligation កាតព្វកិច្ចចាប់បាច់ត្រូវតែធ្វើកាលណានិយាយថា I must ឬក៏ we must ត្រូវចាំបាច់ត្រូវធ្វើបើយើងមិនធ្វើស្តុកថា I must leave now or I'll miss the train ខ្ញុំត្រូវតែចាកចេញដល់ហ្នឹងបើមិនអញ្ចឹងទេខ្ញុំខកភ្លើងជីងចោល I haven't got any money I must get a job អត់មានលុយអញ្ចឹងត្រូវធ្វើការងារធ្វើ We must buy some meal at the supermarket ពេលយើងមិនត្រូវទិញទៅដល់គោចំនួននេះនៅផ្សារដំណើរហើយគេថា mustn't គឺអាចនិយាយថា prohibition ឬក៏ tell people not to do something អត់ប្រាប់មនុស្សអត់ឲ្យធ្វើមួយ You mustn't be late ឯងត្រូវយឺតគឺខកខាន You mustn't forget to buy your ticket today អូខេចឹងមួយទៀតគេថាយើងប្រើ must ឬ mustn't បើនិយាយអំពីពេលបច្ចុប្បន្ននិងអនាគតចឹង present ក៏បាន I'm tired I must go to bed អស់កម្លាំងទៅចូលគេ You mustn't speak to her now មិនត្រូវនិយាយកាន់នាងឯឡូវហ្នឹង Future you must buy your ticket tomorrow ទៅទិញសម្បត្តិនេះថ្ងៃស្អែក I haven't seen my uncle for a long time I must visit him next month យើងលើមើលលំហាត់ឲ្យពេញ must ហើយនឹង mustn't បាទ You cross the road without looking is dangerous ចឹងដាក់ mustn't អ្នកមិនត្រូវឆ្លងផ្លូវដោយអត់មើលទេវាគ្រោះថ្នាក់នេះគេ You try the food ភ្លុកអាហារ that he cook គាត់ចម្អិន delicious វាឆ្ងាញ់បើណៃមិនបានភ្លុកនេះអញ្ចឹង You អី You must You must try the food អ្នកត្រូវទៅភ្លុកអាហារដែលគាត់ចម្អិនគាត់ឆ្ងាញ់The exam is next month ការប្រឡងគឺថ្ងៃខែក្រោយចឹងគេ work hard បើថាខំរៀនអញ្ចឹងដាក់មក I must work harder ខ្ញុំត្រូវតែខំជាងមុនខំរៀនជាងមុនបើសិនបើអ្នកធ្វើការខំធ្វើការមុនបើអ្នកសិក្សាខំធ្វើ You forget your umbrella it's going to rain ណានឹងភ្លៀងអញ្ចឹងគេ You mustn't នេះគេតាប់កិច្ចដែរ You mustn't forget your umbrella ឯងមិនទៅភ្លេចឆាត់របស់អ្នកឯងទេអញ្ចឹងវាព្រួយវានឹងភ្លៀងឡើយមេឃអត់ស្រួលទេ For we stay here any longer we must go to station now on the train វាអី we mustn't អញ្ចឹងយើងមិនត្រូវ mustn't stay យើងមិនត្រូវស្នាក់នៅទីនេះទៀតទេ mustn't stay here any longer ទៀតទេ we must go to station យើងត្រូវតែទៅពលានទៅស្ថានីយ៍ all miss our training យើងខកឡើយណាខកជើងភ្លើងឡើយ 5 You learn to swim you must learn to swim You must learn to swim before you go sailing អ្នកត្រូវតែរៀនហែលទឹកមុនពេលដែលជិះទូកក្តោបលិចទូកយើងមានបញ្ហា I phone tonight I haven't អញ្ចឹង I must បើបានជួបចនរយៈពេលយូរអញ្ចឹងត្រូវតែតាប់កិច្ចទៅទេទៅគាត់ដូចជាតាប់កិច្ចយើងគួរធ្វើទៅធ្វើ I must phone John tonight ទៅទេទៅចន I haven't spoken to him for a long time ខ្ញុំបាននិយាយទៅកាន់គាត់អស់រយៈពេលយូរ You listen you understand and you must
you must listen or you won't understand này tao stop những cái này nhận vô liền it's Sovanareth Chroek về mong pa lấy shall we go cho dân cu tao ấy dân đã ấy we mustn't miss the concert dân mình tao thôi khó khăn trong ca mơ là ca cùng mình trai thì mustn't be carefulประหยัด you như vậy you mustn't lose that moneyเนี่ยมันเราเอาบัตรลอยอย่างไร it's an important mac วิจารณ์พูดเราสำคัญ you và việc cao vườn thành dù ấy chân dù mặt thế dù mà sần thì chân dù mà hài về đừng khánh á dân màu chẳng bàn chẳng mới đôi dân thầu tại bọn vì kì dù mặt play well sorry dù mặt play well thầu tại bỏ lên bàn lò sorry làm việc play thì pale sorry you this book is fantastic dù mà you must read this book you must read this book it's fantastic tàu tại an này về khả năng về ở cha câu này you on the cinema without you mustn't you mustn't go into the cinema without ticket này mình trâu trâu rôn con đào từ trong bọt đấy thế nhưng mà form mùi mình sao tiết mà form mình xin chán subject là má là verb want là object là thị ý những ai prai cái present các bạn phải chụp bằng thị ý fail liều the form the jump form. Okay, so that's all. Thank you for your watching. Please share or leave comment. If you have any question, you can ask me. Please subscribe, like for more video. Và ở cuốn trong những bạn nào hỏi nhìn bài ai lại vì có comment nó. Xin chui like and subscribe on. Okay, thank you. Goodbye.